S'addormenta, zia Lidia, te l'ho detto io, zia, eccola, ciao. Chi xe che me ciama? Sono qua, scusa, zia. Xe pronto el brodo? Come? Me va su el brodo, Giuseppe! No, no, no. Gavarìo da darghe n'ociada al ventilator, par piaser. Ah, al ventilatore che c'ha el caldo? Sento dirghe a to zio de meterlo a posto, ma no ga voia de far gnente. Niente, niente, allora. No ga voia de far, ghe saria da sistemar anca la zanzariera in camera. Beh, va bene. No la resta mia tacada co la cosa mita lì. Con la calamita. Calamita. E ogni tanto te senti de chei ciochi che la va su e ciapa de chei sguisi. Ah, hai capito perché va su? Fisi. Fisi! Sì, certo. Che te sentisi che sguisi che ciapo, che me va zo parfin i gambaleti, me va. Ah, no, no, che bruta immagine. Fa un piaser, eh, Giuseppe. Sì. Dai, faremo il possibile. Dai, dai, che no ciò, adeso no... Va bene, va bene, ecco. Che dopo de note no dormo più se me entra le bestie. Va bene. No, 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 che no, pien de zanzare, papatasi, cavalete, mosche, mosconi, simesi. Leoni. De tuto vien rento. Ti, che caldo in casa, Giuseppe? No, ma guarda, siamo Tony e Nick, guarda, perché per strada durante la cosa condizionata? Sì, ce l'ho, però ti dico, siamo Tony e Nick perché durante il giorno mi salutano. Sì, vabbè, mi salutano, mi dicono ciao Giuseppe. Almanco quando stiro le robe, Giuseppe, me piasaria aver la cosa condizionata, ma to zio no vol torla. No, perché dixe che la sconsuma masa corente. Beh, Dio, insoma, son periodi. To la picenina, go dito. To el pinguin quel longo, come se ciama el pinguino quel longo? No, ma vabbè, no, no, quel longo, vabbè, te to un pinguin de quei longhi, go dito, no. Vabbè, ma facciamo pubblicità, è dei longhi, no? De quei longhi. No, non dirlo, perché zia. Che se l'à tolta quela che ne sta de soto, te la ricordito? No. La Nilde so marì, te la ricordito? La Nilde so marì? Sì, no. Che se ciama cosita perché la ga i bafi come so marì. Vabbè, zia. Vabbè, dai. Che quando vo zo a bear el carcadese sta de un fresco che te sentisi. E basta, invese to zio no vol saverghene. No. Gnanca in machina el le taca. Neanche? Neanche. Beh, in macchina, no, insomma, non è che... Perché el dixe che la sconsuma piasè gasolio. Un pochettino è vero, la cosa condizionata l'è sempre pezo, caro to zio. Allora tiri giù i finestrini. Ma che tien su i finestrini? Anche. Pure. E el dixe che vien rento l'aria, e alora la machina la va piasè pian. Che za va ai 20 a l'ora. Anche, sì. Sì, che caldo che te mori rento. Che go dito ieri? Sì. Portame a far na girada al fresco, go dito. Dove? Sì. Portame a Erbeso. Erbeso, sì. Che se magnemo na copeta de gelato al Malaga. Buona, buona. I le fa bon, caro Giuseppe, i le fa bon. Ah, sì? Anca la straciatela, Giuseppe, i fa bon. Sì, anche quella, sì, ecco, vabbè. I ghe mete rento de chei tochi de cicolata che i è grosi. Di cicolata. Duri. Fisi. Vabbè, insomma. E te vedi che con 2 euro i te dà tri baleti, i te dà. Sì. No come qua in cità. Qua in cità che con 2 euro i te dà na baleta sola, che con do cuciarade te è bele finida. Sì, è vero, è vero. Va che Giuseppe co la to moroseta, seto. Sì, che te la porti al frescheto. Sì, va bene, Erbeso, va bene, dai, seto ci ga la casa a Erbeso? No, no, chi, chi, chi? No te lo ricordito mia? No, no, no. Te lo ricordito? È el Gineto Pelican. Scusa, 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 scusa. Gineto Pelican. Sì, perché ga el dopio mento. Vabbè, insoma. El Pelican. Intanto che butava dentro le sardine. Te lo ricordi? Anche, esatto. E quando el fasea el chiricheto e se bea el vin santo de scondon, te lo ricordi? No, no, me ricordavo, no. E quando el prete se n'à acorto par punision, el ga fato dir un saco de Ave Marie. Ah, sì? Seto quante? Quante? 2000. 2000! No, ma che te adeso? Ormai è un tormentone. Quel lì l'era so fiol. Che caldo, che no sto mia ndar fora nele ore calde, seto, Giuseppe. No, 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 che faccia studio aperto adesso. E magna tanta fruta, seto, Giuseppe. Sì, certo, bevo tanta acqua, poi. Che se no te te cosi idrati, seto. Sì, cosi idrati, sì. E dopo te fè fadiga a far le cache. Imaginavo. De beito de acua, Giuseppe? Sì. Beghene tanta, seto, Giuseppe, che cusì te pulisi i reni, seto. Sì. Va bene, va bene. E dopo te fè el pisin belo, seto, Giuseppe? Sì, sì. Feto belo el pisin, Giuseppe? Sì, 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 facciamo bene. Magna i sparesi, seto. Ma, certo, certo. E te neta fora i reni. Sì, certo, certo. E te buta via la sabia. È vero, è vero. Vai a catarme che te ne dà un maseto, senti. Va bene, va bene. Volentieri. Tony e Nick, adesso... Che con le ponte de asparagi dopo te ne fè el risoto. El risotino, buono. Taca el condicionatore! Zia Lidia, e tol pinguin de quei longhi! Sì, no, grazie, grazie, zia Lidia. Fa pulito, sento. Sì, sì, grazie, grazie mille. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado Sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, La Fal.0 Serramenti.